Malinao Elementary, an Barangay Aguinaldo. Kay magra-graduation yana an kabataan didi, hasta na maadi ako, magkukulaw ako. Pero basta magkukulaw ako, upod kamo para may-ada ko upod. Ano an, pagkita la anay lugod kita. Let's go. Ngan waray iton pag-iya, nagkaranda na iton nira. Asya na, dinhi na ko ngadi an luyo. Kay nagkakaranda na. Pagkita la ngaw kita. Let's go. Ngan waray iton pag-iya, didto na hira pagkanta han prente, kay may-ada pa it nira sinisiring na pinaka-exhibition. Exhibition, naistorya ka na naman. Ngan waray iton pag-iya, nagkakanta na it hira, an kanan panhatag han bukad, an kanan kag-anak. Pagkulaw la na naman kita, let's go! Ito, kay tema naman nira panhatag hin bukad kag anak, gindara naman nira ngadto han prente para sayaw. Hin kuratsa, hin kuratsa, balitaw na, istorya ka na naman. Pasensya gud la kamo kay tak camera, waray gud ngaradtuan kay kuan man la tak cellphone, Realme. Pero kon may-ada da mag-i-sponsor, makarawat la kiton. Naghuhulat pa hit hulog ng langit, hulog ng langit. Na, istorya ka na naman. Malitaw, malabo la it ak camera kay usa gud la nakayanan liwat an hinatag ini. Kun may-ada la, bangin diri na usa it ak camera yana, pero kay waray-waray an gud namon yana, magyayano kini. Pero kun may-ada da mag-i-sponsor, makarawat ak hiton. Waray pili-pili dida. Ngan, guys, may-ada unina sarayaw dinhi kay katitimat graduation, nagsasarayaw man iton. Pero it sarayaw, kadi na la kamo kay di man kuan, waray man nagbubuot dida. Waray nagbubuot, ano pa kasiring mo? Nga mga face, kan ex Birhel adto nga kuan, linabay. Waray man kuno niya puhunan pan-scatter. Magkulaw didi elementary para mag-move on iya kapirdihan. Pero scatter gud la hiya, scatter. Di gud mawawara na iton kay yana it bisyo. Ngan unina, guys, tatanggalon ko ngay-an it music ini hiya para kuan. An mga yakambahan graduation, tatanggalon ko kay lawsi pag pinamatian para ha ak la, diri para ha iyo. Kay diri man papreho, kun papreho la, o, magde-delete na ito. It may babatian na la ini, kuan, voice over nga hin music nga kuan, pan-vlog ba. Pan-vlog nga istorya ka na naman. Dinhi na la kita kay sinusugo pa ako. Let's go.